Oras madita saluk namang do tamina, tapi mandongatang yang madihita dia pada di Manuguton. Ada orang suta tangihon renungan harian dia pada di Manuguton jumulu mahita martangyang mahita. Dia bata Jehovah nama habangso di Banua Gijang. Di Banua Gijang pehu Tuhan ale jonok doho tu akan nama Jowan. Puji-pujian mandongan mulia tema di sobahon nasarohanami Tuhan tongon dia pada di Manuguton. Di hilala nasarohanami di pasu-pasum bui hami bulas yang borngin nahulumi di pataroh kami tu Manuguton. Ale Tuhan de bata nuain itu mayon hatam mahami pakulingi mahami marhite hatami nungara de hami mananami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Urian itu hatta dongan saha porsiaw nahina hulungan di bagasan Kristus Yesus. Ada orang somamuka akka ulauta sadariok kita dengan mata pausor-usor hatan itu hatta natar surat sian Titus 2 ayat itu saha tuan songonoma didok isi. Sadok pajongjong dirin tiruan di akka ulau nadenggan. Polin di pangajarion marhatomanon. Naik tikos pudai sotar sual asa maila na mangaloi asa sodako naroa sidohononna maralohon hita ido yanggo sa anak dongan saha porsiaw urian itu hatta di bagasan ngulu si gano parion si pata umura dohita mangajari halak sian na mangulahon pudai sadiri umura dohita mangajari halak sian na mangulahon pudai sadiri alehata ni de batasa dari yo paimotok kita aporsioni dan holan soal ijo mana poda ale soal pangalaho praktik di dalam kehidupan sehari-hari. Didok di ayat tay diturpuk tay sandok pajongjong dirin tiruan di akka ulau nadenggan hata pajongjong dirin marlapatan mai dan holan nian si pata-pata ala ikon gabe karakter nahok mai taulahon di ngulukta jala gabe tiruan. Jala tabo takka samang do taminang tiruan marlapatan halak namarnida hita ikko boydo madok olo tutu. Songoni maparange ni namar debata. Unang mahita gabe abat-abat manang batu sandungan di halak tu halak naik manada Tuhani. Polin di pangajarion marhatomanon on malapatan murni dan marlap sakap naroa manang kepintaran di jolma sadiri pangajarion na polin ikom mardongan marhatomanon sikap yang hormat atau bersahaja nampe hita marbarita hati goran ikom mardongan dame dohot labok niroha dohita unang mardongan hagi jangon niroha nata ulahon di ngoluta sigano pare asa maila na mangalo manang pertahanan rohani on magobara senjata na paling gugu lau mangalo halak na mangaliahita dada marhite perbadaan alai marhite parange nang hasurahan molonunga tukosita manang lurus parangeta gabi maila sadiri mahalak nama kata hata hita nama ngarehe-rehe hita aida ngadong dapot nasida pitu masuk lao pasere hita alaiha porsial nasito ngamang do taminang ikko patardo di parangin adinggan dan tuk holan martuhan di bagasan gereja ala ikon martuhan mahita di ganup ulauta di ganup di kantor di jabu nang di tonga-tonga di keluarga manang di humaliang hitape ikon do patah di parangi nadenggan hita ala nido songon nadidok niturpuk taon naik tikos podai sotar sual asa maila na mangaloi asa sodapo naroa sidohonna maralon hita ikon do parjolo patar di parangi nadenggan ngoluta sigano pari. Amin. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata urupi mahami asa unang pahata-hata di podam
alai gabe si ula hatami mahami. Pabidang marohan nami lapa jongjong diri gabe tiruan nadenggan di humaliang nami. Asalam marsangap buatmu marhite parange nami ganu marsada-sada. Sesama dosa nami nagudangi asatama kami aboran pasu-pasu. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tupo. Amin.